بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان, tamam muazzaz membaran wa sami'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár. Tair masalar khulasa óiye de, nomazor maze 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 imam ókkole kunut fore. Te kunutor maze baáskiya hát tule dua goríbar thaimot, ar baáskiya no tule. Te báiye buzíbálla sár de, ehón añára ki goríyum, ki át tuliyum náki no tuliyum? Malaysiar maze Malay koum zin asé, ine to át tule wa. Pakistani, India manúic ókkol dekí de tará no tule át. Ehón añára confusion maze fori giyói, ki át tuliyum náki no tuliyum? Ehón añárar muúntu añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e masala yiánor maze imam ókkole maze maze honó hádesa óile, masalan, obabi aram óiye, yáto honó zagar maze honó maincóre, musolmanore toziya der, marer, dórer, endilla honó ekkán zogoinno honó ham óile imam ókkole nomazor maze kunut fore, duaye kunute nazila hoó de riya. Kunute nazila fore, zetún foijjonto ze zagat musibot óiye, musibot yián hótom ói no zagói. Toi e kunutor maze baáskiya hát tule dua goríbar thaimot, ar baáskiya hát no tule. Yáni baáz ahale elmor nozdik, yáni hát no tulan, dua goríbar thaimor maze hát no tulibálla buli hoó baáz ahale elme. Lekin baáz ahale elme hoó de ki, hát tulonor maze honó mane nai, hát tulon nan jaiz, duar thaimor maze, zodiyo ba nomazor maze ók. Tóile ahale elmor mabainor maze ekkán gorí ikhtilaf, masala khilafiya, baáskiya hát tulon nan mana gore, baáskiya hát tulon nan jaiz en hoó. Kiyal goijjó né ze? Tóile motta awam ókkol confusion maze fori giyé goi, ki hát tulibo náki no tulibo? Yián mutalleka añí duwá hádis córif onorar muúntu pec goríyum. Duwá hádis sóhi, honó kisimma gubar nai hádisor maze. Ek nombor hádis, عن عبد الرحمن بن سمرة أو سمرة رضي الله تعالى عنه لما حدث لرسول الله صلى الله عليه وسلم في كسوف الشمس، قال: فأتيته وهو قائم في الصلاة رافع يديه فجعل يسبح ويحمد ويهلل ويكبر ويدعو حتى حصر عنها. Muslim Córifor maze 913 nombor hádis, hádis sóhi, hádisor maze honó kisimma gubar nai. Hozrot Abdurrahman ibn Samura radiyallahu ta'ala anhu tañí formadde, zeéñtte beilore gonda dóijje, beilore ki dóre? Gonda dóre. Kusufus shams hoó, khusuful qamar, kusufus shams. Zeéñtte beilore gonda dóijje, tañí hoódde ki, فأتيته, añí Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiccí, وهو قائم في الصلاة, nomazor maze, yáni añí Rosul sallallahu alaihi wasallamore nomazor halotor maze faiyí. Beitta hotá. رافع يديه, dunú hát tuille. فجعل يسبح, Allah tosbih forer, hamd forer, tahlil forer, tokbir forer, dua gorer, حتى حصر عنها, beilore ze gonda dóijje, yián beil sáf ói zagói foijjonto dua gorát accíl, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hát tuli dua goijje. Yiánor gobá hone dedde? Abdurrahman ibni Sumra radiyallahu ta'ala anhu, jalilul qadr sahabi. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame nomazor maze kunute nazila goríbar cómot tóile hát tuliyóre dua goijjé de yián ebbere foriskar beilor dhoikka fo. Dusra areggwá hádis. عن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه قال: انطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلح بين بني عمرو بن عوف، فحضرت الصلاة، فجاء المؤذن إلى أبي بكر فأمره أن يجمع الناس ويؤمهم، فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فخرق الصفوف حتى قام في الصف المقدم. أو الصف المقدم، لأن هذا gungu dehá no zar. في الصف المقدم hoile hoó, صف المقدم hoile hoó. وصافح الناس بأبي بكر ليؤذنوه برسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان أبو بكر لا يلتفت في الصلاة، فلما أكثروا علم أنه قد نابهم شيء في صلاتهم، فالتفت فإذا هو برسول الله صلى الله عليه وسلم، فأومأ إليه رسول صلى الله عليه وسلم، أي كما أنت، فرفع أبو بكر يديه فحمد الله وأثنى عليه لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hádis córif Nasai córifor mazé 1183 nombor hádis. Nasiruddin Albani hádis ibáre tasih goijjé. Hatta ki Imam Nasai rahmatullah alai, yáni Nasai córifor mazé uggwá bab baindé dé ki, ki hoiyé, باب رفع اليدين وحمد الله والثناء عليه في الصلاة. En hoiyóre uggwá mustakil bab baindé Imam Nasai rahmatullah alai. Subhanallah ya ikhwan. E wakiya yián to onora mochhur, onora cayed fúinno, zano. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yáni Amr ibn Auf uggwá kobila accíl, Mosjide Qubar lói hañsé, Mosjide Qubar lói hañsé uggwá kobila Amr ibn Auf, ére guccí guccí hoijja bazaiyé. Te Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ítarar mabainor mazé eslah goríbolla giyé dé ére nomazor thaim ói giyé goi. Óre Rosul sallallahu alaihi wasallam mocgul, ítarare eslah gorédde. Kéyal goijjó né? Te tar bade nomazor thaim zeéñtte ói giyé goi, Hozrot Abu Bakar rodiyallahu taala anhure nomaz foraibálla pec goijjé. Hozrot Belal rodiyallahu taala anhu azan di bade Hozrot Abu Bakar rodiyallahu taala an nomaz forar. E thaimor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam bisar gorí bade nomaz forar de thaimot Hozrot Abu Bakar rodiyallahu taala anhu, Rosul sallallahu alaihi wasallam zeéñtte aiccé, maincé zaga di félaiyé, ebbe Rosul sallallahu alaihi wasallam foila sofor mazé giyé. Te giyé mottor maincé bekkún uzor dedde, Rosul sallallahu alaihi wasallam házir óiye. En zeéñtte hoór Hozrot Abu Bakar rodiyallahu taala anhu nomazor mazé enhemak ói giyé goi, mocgul ói giyé goi. Ére baáre ite ki hoór ti hoór hín mar hoó nai. Iba Hozrot Abu Bakar rodiyallahu taala anhu entebah no. Rosul sallallahu alaihi wasallam ciriyan. Maincé zeéñtte beci uzor der, fissá fissá der Rosul sallallahu alaihi wasallam. Iba fissá aái zai bóle zeéñtte zaiye Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki tui nomaz fori féla, kammil gor nomaz. Te yiánor mazé Hozrot Abu Bakar rodiyallahu taala anhu direct át tuliyóre Allar hamda sana goijjé, tarif goijjé, dua goijjé Allar hañsé. Hóde rokkiya, yián Rosul, yáni Abu Bakar rodiyallahu taala anhur hondilla corafot falla, hondilla izzot falla, Rosul sallallahu alaihi wasallam icára goijjé, tui nomaz fori féla, forai do. Te yáni Hozrot Abu Bakar rodiyallahu taala anhur cánor mazé, te yián hondilla ekkán corafot, izzot, tokdir, ehteram. Te ziyánor duara Hozrot Abu Bakar rodiyallahu taala anhu át tuliyóre keén goijjé de? Dua goijjé Allar dorbaror mazé. Iban hádis córif bái, Nasai córifor mazé Imam Nasai rahmatullah alaihi rewayat goijjé. Hatta ke Nasai córifor mazé uggwá mustakil bab baindé, babu raf'il yadain hoiyóre. Tóile ehón dunú hádisore muntu diyóre añára ki buzilam de ya? Nomazor mazé kunute nazela fore de thaimot át tulon nan, yián jayez, yián Rosul sallallahu alaihi wasallam e tuille, Hozrot Abu Bakar rodiyallahu taala anhu ye tuille, yián hádisor duara, sóhi hádisor duara sabit. Toi añí kúlasa hotá uán buzáibolla saiyum, añárar sail Hozrot ar digar samiin hazarat. Ehón tañí sual gorédde, hóde añára juma foitto gile Malaysiat imam ókkole maze maze keéngoré last rakat zibá asé íbar maze rukut zai, rukuttún uçí, sóidat zaibar age thaim íbar maze dua goré, e thaimor maze hát tule. Indiyar hodún manúic, Pakistanor hodún manúic, añárar dhandhaikka bandhaikka, tará hát notule. Tóile emotta imam sábe tuler, itará notuler hát. Añára confusion maze fori giyí goi, ki hát tuliyum naki notuliyum? Toi añí onoráre ekkán, yani, fusár loidde, añí sail ehón, onoráttu fusár loidde, jumla samiin hazarat, añára ekkán bisar gorí mosala iyanor maze, insaf gorí. Hár dhandhaikka bandhaikka Indiyar de Pakistanor maincé hát notuledde, ítarar hotá dóriyum, naki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam kúde nize baze nomazor maze na, yani, belore gonda didde thaimot hát tuliyóre dua goijjé, iyanore loiyum. Hozrot Abu Bakar rodiyallahu taala anhu hát tuliyóre dua goijjé nomazot. Yián ki añára loiyum, naki dhandhaikka bandhaikka Indiya de Pakistan ókkolaye hát notuledde yián loiyum? Añára uggwá bisar gorí, bazi ókkol. Añára uggwá nize nize bisar gorí. Ki hádisor hotá fúniyum, naki Pakistani udda Indiya ókkole de hát notuledde ikká tuli dóriyum? Hóde Indiyar hóde Pakistani ókkole hóde, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir hóde mikká nisbot gore, hóde imam Abu hóde, hoiyé de ki hát notulibálla hoór, hóde etolla buli notuli diyé de. Tayyib. Ehón ki Rosul sallallahu alaihi wasallamor feél, Abu Bakar rodiyallahu taala anhur feél, iyanore ektiyar goijjum, naki Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi hoiyé de hotá iyanore ektiyar goijjum? Hóde Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi hádisor bahár kúla hotá hoódde niki? Kuranor bahár kúla hotá hoódde niki? Añára to Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi hádis Kuranor bahár kúla hotá hoóde ze, hénte no hoói. Kintu tuáñra imam sáb mazur. Imam sábor mikká nisbot goródde, onora zalem tóriba kiyamotor din. Kintu imam sábe hotá yián no hoó. Óitfare imam sábor muttabiin ókkolor bútore, cágird ókkolor bútore honikka hoiyé. Kiyá? Imam sábe hoódde ki, "إذا صح الحديث فهو مذهبي." Imam Azam, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir koul yián, ze zagar maze hádis asé, buijjó né hotá? Rosul sallallahu alaihi wasallamor feél asé. Ede abar Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir koul ki? Añára to bocor, añára to ummot. Ze zagar maze Rosul sallallahu alaihi wasallamor feél asé, koul asé, zaga yiánor maze añára keéngori tadakkul diyum? Zeto boro muhaddis óuk goi, zeto boro mufti óuk goi, Rosul sallallahu alaihi wasallamor koulor uore keéngori torjih óibo? Etolla bas ahale elome nomazor maze hát, kunute nazilar maze hát tulan mana gore de hotá yián komzur, yián morju kalam. Ziyán hát tule, yián óilde ki rajih koul, ar duar asol óilde ki hát tulon. Dua mani hát tuliyóre dua gora, yián óilde ki duar asol. Rosul sallallahu alaihi wasallam kúde hát tulle nomazor maze. Abu Bakar radiyallahu taala anhu hát tulle, sóhi hádisor dara sabit. Imam sábe hoódde mana goijjé, imam sábe mana no gore, kintu onora sunga sunga zat dór de imam sábor mikká. Tóile kúlasa ki óilde, rajih koul mote, kunute nazilar thaimot, yáni nomazor thaimor maze honikka zodi nazila foredde óile, ede hát tulon nan, yián moshru, yián jaiz, yián hono kisime haraj nai, e hádisor dara sabit. Acá gorí eddur foijjonto onora sualor juwab óiye de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.